Panta á netinu eða með appinu og fylgstu með frá pöntun til afhendingar. Dominus. Ég ætla þess að loka tölur hérna í kvöld, gefa þetta í kynna að menn hafi hreinlega bara búin að tapa leiknum, áður eða mætt í hús. Já, virðist vera bara engin trú og bara menn voru búin að hanga til haus bara frá upphafi. En þetta lifnaði aðeins yfir sig þegar að ungu strákarnir komu inn á, ég var ánægð með þá. Þeir allavega börðust og lögðu sig fram og það var eitthvað allt annað heldur en að innigerðu. Ánægð með þá. Gamla mítan segir að lið sem að mætast í deild og bikar skipti sigurunum á milli sínu. Manni finnst hann frekar langsótt eftir kvöldu í kvölda að þeir séu að fara í áttalið úrslit í bikarnum. Ég meina við þurfum bara að trúa því ef við getum unnið grinda því. Ég meina ef við trúum því þá fer hann bara eins og þetta. Það er bara svoleiðis. En ég hef fullt að trúa að við getum unnið það. Það bara þeir verður að trúa því líka. Vissulega stórt skarð fyrir skildið Árni sé ekki með en hann kannski fyllir ekki þetta gat sem var hérna, eða? Nei, auðvitað, Árni frábær leikmaður og hérna hann vantar mikið upp á þegar hann ekki með en ég meina það bara kemur maður í manns stað og menn verða bara kyngja því, ég meina hann veitur og menn verða þá bara að spila og gera sitt besta. Takk fyrir þetta Hjalti og hann verður fróðlegt að sjá hvernig mæti til leiks á sunnudaginn. Já, takkilega. Nýbökuð brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn.